Ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko ena wase ni gauna ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena Viti FM 92.2 FM, 92.6 FM, 92 FM kei na 92.4 FM. Ni sa bula vinaka tale ga na sarasara tiko mai ena platform e tolu, na Viti FM Facebook Live, Viti FM TikTok kei na Viti FM YouTube channel. Sa kidavaki kemuni tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Yau Mika Qalobula. Qo Dei Mesi Kakaya. Long time then we saw you again in this Dredre Ga Mo Cegu. Where were you? Tou a veicalati ga ena siga rua sa oti. Yeah. Siga Moniti vata kei na siga Tusiti, au a sega ni rawa ni tiko ena Dredre Ga Mo Cegu, sa tatau mai vei rau na turaga e rua. Io. Ni via veibikai vakalailai vei au na tauvimate. Io. Sa toso tiko na yabaki ni bula. Lesoni. Sa veibikai tale tiko ga mai na ivau ni tauvimate. Au a cegu ga vakalailai ena rua na siga sa oti ena Dredre Ga Mo Cegu. Ia sa fit tale tu qo. Wanau. Sa ratou mani tale tiko na kena. Na cava qai vakavuna nomu fit? A qai oti na masini. Au sa qai gole ga i valenibula. All right. Oi. O keda ni sa da tauvimate, sa da qai dau davo tu ga i vale. Da dau vakabauta na wai vakaviti, qo, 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 ia sa tu na keda. Walava, da ni veisosomitaki. Ni mai valenibula. Sa tauvimate ga, kau tiko sara i valenibula mo lai dikevi. De dua na ka e leqa. Oi, ko beke a, James, ko tiko Samuel ni a taubale tiko yani, kila? Io, ko nodrau sota ya. Nodrau sota. Dua na. Rua sota. Samuela, kila o noqu momo wili sa cudruvi iko sara ga vakalevu. Baleta? Na bogi keirau veitalanoa tiko. Tukuna o koya, dua na kena sere beka o noqu momo wili qo, William Saniqa. Io. Bula vinaka, vakayadra sara tu yani vua, sema sara tu qo mai Maniava, toka i Malo. Ara na yadra, ara na yadra. Vaka me qo o noqu momo wili vei au na no. I na vuku, io. Io. Raica, vosa tiko vua na gone qo o Samuela. Io. Io. Deu na qai lako yani i Suva, au na qai lai taviraka na kesuna. Sa dina, sa dina, sa dina. Au vosa vua, momo. Au sa kila sara dua na ka ca cakava vua o Samuela, cava cakava. Matai, au sega ni taleitaka na nona lasutaki iko, na nomu guilecava nomu talevoni. A sa tiko qo vei au. Matai ni ka au sevai iko tiko kina, kena ikarua. Io. Na nona vakamacalataka tu na kequ sere. Sa lai lakolako, sa oti na ka e dodonu me vakamacalataka. Io. Sa qai tomana. Sa lai vakaisi, vakatubu, sa lai rogorogo ca tale vei au. Oi. Au sa off-taka sara na Viti FM. Se, me rogoca mada ga, me rogoca mada ga. Au sa tukuna ga mai, i Samuela turaga tale, na vanua ga vakarogo tu mai kina na Dredre Ga Mo Cegu, na yakavi ni kila noqu momo wili, tukuna o koya. Io. Ka tukuna tiko o koya, kakua ni dau vakabulia tale so na ka vua na kequ sere. Io. Au na qai lako i Suva, au na qai lai taviraka na kesuna. Bula vinaka momo wili, bula vinaka, bula vinaka. Mai, tukuna o koya na qai gade mai. Io. Sa na mamaca vinaka ga ya qai lako mai. Sa dina. Bula vinaka tale ga na draiva ni lori qo na LM447. Right. Ratu Rusiate Nabunobuno, Kani Rokomua. Drau bula. Mai Delakado, Dawasamu mai Tailevu. Au lai pick gone vuli ga ni oti ga na vakacabe siga na mataka lailai na no paseni qori donumaka sara ga na Waimanu apartment. Io. Oi! Me cici cake mai kina na van. A cava lai caka? A cava lai caka mai Waimanu apartment? Au lai tarova kina na van, baleta ni kevaka o na cici sobu, katakata na siga kena ikarua na time, mo lai pick-taka kina na luvequ 11. I taciqu. Kevaka iko na curu na katuba ni office qo mo lako i tuba taro na lori ni sega ni kele, mo sa lai digitaka sara mo lai duri mai Waimanu apartment. Na van, na van na koya cici Suva Nausori. Baleta ratou nodratou route ya. Oti ya mo lai tava kina, rau vodo tu mai kina na veiwekani rau. Io, rau paseni, o iko tu mai na mata i reception na apartment. O cei, qo rau tua, noqu paseni. Vinaka. Delakado, Dawasamu mai Tailevu, vakabibi tu vua na draiva ni LM447, io. Ratu Rusiate Nabunobuno vata kei Kani Rokomua, roqo. Io. Au sa vadrukai sara ga na noa. Io, mo vadrukai, vadrukai toka na kai Tailevu. Isa. Io. Au vakadua sara lai pick gone vuli mai tu na van qo. Io. Na lai pick-taki na luvemu. Pick mai vei? Au cavuta sara i Valelevu. Pick-taki na luvemu. Tiko i vei? I vei o lolomu, tiko i vei? Vakadodonu sara lolomu. Na tikotiko tabu. Na au vaqo vei rau, isa, vinaka vakalevu sara vei kemudrau, vei Ratu Rusiate. Excuse me. A nanumi koya sara mo Ratu Rusiate. Suru na bogi, suru domoni. Io, suru na siga. Suru kavida. O caka vei rau dua na sevusevu se sega? Au sa tukuna vei rau, drau sobu, me sa caka dua na sevusevu. Tukuna rau, isa, qo caka tu na veiqaravi. Me keirau lai tomana tale na veiqaravi. Vinaka vakalevu sara vei kemudrau. Taciqu se sega? Sa vinaka. Io. Wili. Bula vinaka mai Nanivuda Seaqaqa mai Macuata. Bula vinaka Marika Vaniqi vata kei Pusamu. Right. Ni da vaya taciqu, kua ni da sobu ga da qai. Au sa sobu, sa solia noqu vodovodo, rau qai tukuna. Kua ni leqa, mai tau, qai nanumi keirau mai na Dredre Ga Mo Cegu. Vakalusia sara ga na bisinisi ni taukei qo. Au na vakabula tale tu ga vua na draiva ni van, io, ni Rovandrau. Rovandrau Suva, Suva Rovandrau. Mai vei ya? Pacific Cup qori. Sega, qo na minibus qo. Kele tu i, au a duri tu ina Waimanu apartment. Centre Point. Au a duri tu na bus stop mai Centre Point. Io. Kele na ko, na kele ga ko sa toso vaqo liu. Qai reverse tale mai muri. Sa todolo na katuba. Noqu va. Rau bula maleka. Au kila sara gone mai Colo qo. Rau bula maleka, rau bula maleka. Qai dau nanumi tu e au tu mai na sere. Au sega ni taroga na yacana. Au sa mani tara ga mai na vosa ka volai toka na yasa ni nona minibus. Io. Rau 400 Suva, Suva rau 400. Io. Rau bula, rau bula na kua. Noqu vola mai na yacana? Vinaka. Au se, sa a raica, a raica, a lesu tale qo vei iko na itukutuku dau cavuta tiko. O koya e draiva tiko na minibus. E yaloyalo ga mai vei au sa toso sara. Na yacana ga ya? Sega ni dua na gauna meu tarogi koya kina na yacana. Rau 400. O rau na vuka ga e volai toka na yasa ni nona minibus ya. Io. Rau 400 Suva, Suva rau 400. Rau bula na kua, noqu rau bula maleka. Au nanumi vinaka tiko yani na iwase ni gauna qo ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, right, celebrating 90 years. Right. Na macawa oqo, io, da vakanamata tu kina qito levu ni Super Rugby Pacific. E dina. Ena vakayacori tiko mai na Churchill Park mai Lautoka, ena qito ena macawa oqo e double header. Oilei. Na double header, kena ibalebale, ena qito na timi ni noda Fijiana, timi Fijiana Drua Women's. Io. Ena qito tale ga na noda timi levu ni Drua. Vica na kaloko na qito kina na Fijiana Drua. Veimama ni 1 na sigalevu. Veimama ni 1 na sigalevu, ratou na noda gone yalewa, right, timi ni Drua, oti ya sa qai qito na timi levu ni Drua ena vica na kaloko na yakavi. 20 na miniti. 25 na miniti me 4 na kaloko. Io. Ena yakavi ni siga Vakarauwai sara ga qo, na rara levu na Churchill Park mai Lautoka. Au rogoca ni drau qai vata kei taci. Io, karua na gole vata kei tacimu. Keitou na liu na yakavi ni Vakaraubuka, ni oti ya na, me ni qaravi rawa na sound check rara, na system me na rogoci rawa na ka taucoko. Ni se bera ni tekivutaki na qito. O ratou tacimu na qai. O taciqu tale qo qai na siga Vakaraubuka. O Vakarauwai. Oi, au sa leqa tale. Bula. O, bula. Io, e so na tikiti e toka tu, era ni soli, Io, na tikiti sa soli tiko na, vakarorogo tiko na Viti FM, right, 92.2 FM. Right. Na iwase ni gauna ni vakacabe siga, wase ni gauna ni vakatawa, wase ni gauna ni vakadromu siga kei na bogi kei iko. Na veiwase kece ni gauna oqo era soli tiko kina e dua na tikiti. Right. Ni sara qito oqo ni Drua vata kei na timi ni Chiefs mai Lautoka. Dua keitou solia na mataka nikua. Oi. Soli sara mai dua na marama mai Nadi, au sa guilecava na yacana. Tiko me na qai qiriti ena siga ni mataka. Me rawa ni na qai kauti iko vua na nona tikiti. Kemuni ni sega ni sara qito? Au via lai sara qito. Kevaka ga mo warai tiko na tikiti. Na tikiti kece e lewa tiko rua. Iko vinakata ga na io ga se sega? Na tikiti kece koya. Au via lai sara qito. In size. Liu yani. Liu yani me lai katini na tiko tamata. Siga ga qo a liu sobu tu mai na FL. Ia na vakavinavinaka na isevu ni gauna. Right. Me sa na kau kina o taciqu ena nona cakacaka tu ena vanua oqo. Io. Me sa na kau e so na buturara levu. Io. Ni veivakamarautaki me raici koya na lewe vuqa. Right. Me saravi koya tale ga vuravura e so na mataqali vosa vavalagi sa na lai rabalako o taciqu. Io. Sa o koya na gole tiko qo vata kei Mika. Io. O Mika me nona lai tavi me lai MC. Io. Me kecekecevaki rara. O taciqu o koya na lai soqona mai so na neitou online content. Me, right, valiwa ni neitou Facebook. Right. Ia, qo sa mai veisautaki na title, na nodrau title na mataka nikua. Io. Sa tukuni sa na veisau. Io. O na MC sa na soli vei taciqu. O na content, na veitaba, na ka taucoko sa na nanumi Mika. Io. Qo sa vinaka ni sa tu na AI. Io. Dua na mata veisautaki bula na talevoni ya. Ia, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu, ni vinaka vei keda na veitokoni vua na noda matimi qo, mata ni lava, baleta erau na qito. Io. Erau qito ruarua kina na noda matatimi ni vanua na Fijiana vei ira na marama. Ena Super W, ka vata tale kina vei keda na turaga na Fijian Drua. Right. Ka tu na qito kina na noda cauravou. Qai vakadodonu tiko kevaka au cala, kevaka iko na raica na points table na gauna qo ni Super Rugby Pacific. Io. Na timi ni Chiefs o koya liu toka sara tu ga na table. Vakadua. Vata kei na timi ni Drua e tiko na ikatini beka ni tutu. Right. Ena gauna qo na tuvatuva ni poidi. Io. Ni Super Rugby Pacific. Vica na yabaki sa oti dau 12 kece na timi, sa mai lutu na matimi ni Rebels. Na gauna qo sa 11 kece tiko na ibalebale sa tiko na ikarua ni mai na buto ni tutu na noda matatimi. Na yabaki sa oti tale ga, o Viti, na timi ni Drua qo, e voleka ni qito kece ga ratou qito kina i Viti, eratou qaqa. Io. Ia ratou sa na vakanuinui tu na timi ni Chiefs, au raica na nona qito na macawa sa oti, sega ni timi rawarawa na timi ni Chiefs. Qai ratou naba dua tiko. Qai sa ratou naba dua tiko ena points table. Naba dua se naba lima se naba vitu. Na gauna ga sa dodonu me na davo kei na davo. Ia. Na matatimi ni Chiefs qori, na iotioti ni gauna ratou mai qito kina na noda vanua, ratou vovoleka sara mai druka. Ni iotioti ni 10 na miniti ko ratou vakaraitaki ratou kina na cauravou. Vovoleka sara ni druka na matatimi ni Chiefs, veivolekati sara na kai. Io, qo e dua na ivakatakilakila vinaka ni da raica, o ratou na cauravou, ratou lai qito i tai, sa lai veivolekati tu ga na kai. Dua tale ga na ka, me kausa mai so na vakavinavinaka levu vei kemuni na referee. Kevaka ni kila na vosa vakaviti, ni qai AI mada i keri. Io. Me ra qarava ga vinaka, ratou na boy sa qaravi na nodratou itavi. Io. Keda na dau ni vatagisi vata kei ratou na table. So na decision a solia beka na referee na gauna rau sota kina o Viti kei Waratahs, o draw kei Waratahs. E sega ni vinaka. Io, io. A dodonu me na vakavinakataki na tikina vei iratou na cicivaka tiko na sotasota levu ni Super Rugby Pacific, na kena dau digitaki na referee. Au rogoca ni referee ka referee tiko rawa, referee ga e Australia. Io, koya au tukuna tiko me lai referee mada ni Korovou. Ni sa sota o Viti vata kei na dua na timi mai Australia, me dua na referee mai Varanise. E sa tu na veivakabauti. Me dua na referee mai Igiladi. Io. E sa tu na veivakabauti vei ira na soqosoqo ni referee. Soqosoqo ni referee. Referee sa ratou dau dui wase. Okay, kemudou qori na qarava kemudou na European Cup se cava vaya, e? Kemudou qori na Super Rugby, sa qai dau tu. Io. Sa ra tu na veivakabauti ni ra na qarava na itavi. Veitalia o iko mai na matanitu cava ga e qito. Se nomu timi ya. Se nomudou timi ni matanitu e cavutu mai kina. Iko mo donu mo na qito ga na dela ni savasava. Right. Ke sa vatu ya, sega ni macala au vaqo me referee mada ni vanua dua na club game mai Korovou. Wawa, wawa Korovou, wawa Korovou. Se tu vatagisi tu ga vaya, sa dasila nona qavo voko dua na qani sila. Turaga kei na marama, sa dua na rara vakarerevaki qo mai Gateway Park mai Korovou. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, na ikalima ni siga ni vula o Maji, sa totolo sara tiko na toso ni gauna. Donu vakavinaka. Ena sega ni rawa vakadua ni na tukuna mai vaqo iko vei iko gauna. Io. Mo na wawa. Wawa. Au na wawa tu i ke, o iko qai toso mai vakatotolo. Right. Iko na ka ga mo na cakava, o iko mo na vakatotolotaki iko, mo na yacova na vanua sa tiko kina na gauna. Gauna na nona toso tu qo, io, sega tale ni qai waraka e dua. Dua na gone ni tokatoka, drau train, o trainitaka tiko. Io, dua na gone ni loma ni sau tokatoka, bula vinaka Baby Shark. O koya na yacana o koya o Nemani Qio. Sa suka. Au sa tarogi koya na noa. Raica. O keda na cakacaka vana retio, ena tiko na yacamu dina, io, ena tiko na nomu radio name. Oi. Iko me na dua na nomu radio name, mo na dau vakayagataka tiko na veigauna taucoko sara. Bula vinaka, qo na nomuni itokani o cei na yacamu, iko au sa vaqo vei koya, raica. Iko sa na yacamu vana retio. Ni sa yacamu dina o Nemani Qio. Io. Me sa na yacamu vakaretio. Qo na nomuni itokani o Baby Shark. Me on sara na music ya. Io. A vakaraici tu kana ko, kea, karua, mataqali yaca tale vakacava, sa qai. Ena yaca vakaretio. Vakataka na character qo Mister Bean. Io. O koya na yacana dina, na nona BC se birth certificate name, o Rowan Atkinson. Alright. Na yacana character name na gauna dau act kina, o Mister Bean. Alright. E, vaya. Ouch Mama. Ouch Mama. O Paula Roko Tui Veikau na yacana dina. Alright. Paula Roko Tui Veikau na yacana dina. Na yacana vakaretio. Ouch Mama. Yeah. O tacimu? O iko cei na yacana vakaretio? O ka tu ga, damn, Scorpion King. Scorpion King, qori na yacana. Na vakabula tiko vei turaga tau, rairai sema tu beka qori mai Bulabeka. Qo na nomuni itokani Dems Kaka, AKA Scorpion King. Io, tau. Vakanuinui vinaka na vuni veiqaravi kei ira kece sara na wekada era sema voli mai ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka na basi ni Waibau ena igolegole cake tale tiko, na basi ni taci rua qo, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleleci ena yakavi nikua, vata kei na draiva o Solo. Vei kemudou kece sara kei na passenger vei Nimaji Qenimua, vakanuinui vinaka ena vuku ni qaiqai i vale ena yakavi edai. Mai. Vei Father Manasa, Mosese Vakavuvuli Tawake, o Tapa, o Nabui, Iqe Nasio. Io. O Naru, Iqe Nasio. O Nabui, Qase, io. Nabalago, vei o Nabete, sa loloma tu yani Nabua, Waikete, Tailevu. Io. Master, Tui Dravutu, io. Seru, Kuru mai Ra. Sema sa tiko mai Nabala Secondary School. Vakanuinui vinaka. Ko sa mai sotia mada. Io. Oti sa mani uqeti tale ni nodratou na siga ena koro, tarogi oti sara. E lo, o Seru. O koya sa tu tale tu mai Nabala. A cava tale sa lai cakava? Ko sa lai qasenivuli tale i Nabala. Oi. Oi, sa vakacava na sotia? Ko sa tu, ko sa cegu tu mada sa vaka me cakacaka tu ga me vaka me TF, e? Oi, TF, io. Territorial Force. Sa lesu tale ko koya na cakacaka ga vaqasenivuli. Cakacaka kina mai Nabala Secondary School. Sa dina. Vinaka tu yani vei kemuni kece na qasenivuli mai Nabala Secondary School, kemudou na principal kei na gonevuli kece sara ni tubutubu kei na dau ni veisusu mai Nabala. Sa vakabula tu yani na aua ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Nomu suka ga ena 6 lako sara i vei? I taciqu. Meu sa suka ga, au qai neitou. Sega, baleta ni keitou dau dredre ga mo cegu vata, e? Oti ga ya. Iko qiriti Samuela Lo, sega ni tukuna vei keirau. Ia, na tauvimate gona tiko vei au, au sa mani kerea vei Samuela, Dredre Ga Mo Cegu vata kei rau na le rua. Au sa lai vovo lako i vale, au sa rogoca tiko na nomudou Dredre Ga Mo Cegu. Dou sa spoiltaki au. Sega vakadua. Sa vaqo, io, okay, na cakacaka qo ni Dredre Ga Mo Cegu, o koya ga e yali vata ni dabedabe qo, e nona siga, e vakasiga. E tukuna o Baby Shark, taleitaka o koya. Baby Shark. Qo na dua na gone ni Lomainasau. Loma ni sau tokatoka mai Tailevu, sa mai curu tale tiko ga na nomuni vale walesi qo na Viti FM, au vakavulacei koya tiko na veiyakavi qo na veika vakamisini. Au vaqo vei koya, raica, matai. Me na dua mada na yacamu vakaretio. Na yacamu vakaretio vakacava, Mike? Me vaka me nomu radio name. O ira kece na actor kei na actresses ena noda vuravura, e tu ga na yacadra dina, e tiko ga na yacadra era vakayagataka na gauna ra acting kina. Vakataki Mr Bean. Koya na yacana dina o koya o Rowan Atkinson. Io. Na yacana ko dau actor kina, kilai kina o koya o Mr Bean. Right. Iko na yacamu iko o Nemani Qio. Right. Me sa na dua na yacamu vakaretio, me sa na yacamu o Baby Shark. Right. Dau vakacava na kena music? Au tua, vosoti au. Kemuni sa vakarau mai cava qo na nomu veiqaravi, sa qai nanuma me sa dua na yacamuni. All right. Muri, kemuni, Radua, e? Io. Ko na wani muri, me sa na yacamu o 1D. E? Sega, au na yacamu mai, au sega tale ni dua, au na, ni bula vinaka, au nomuni itokani o Mike. Alright, oh, yes, sir. E, vata, kevaka me sa veisau. Kevaka o taciqu, kevaka me na dua na yacana vakaretio. Dua na yacana vakaretio, ni bula vinaka. Ko na nomuni itokani o Dems, AKA Scorpion King. Vakati sara. Vakati sara, kati sema, sema sara ga. Ia vata ke sa vakabula tu tua. Ke sa bula, ni bula vinaka tuakana, tuakana. Tuakana na yaca, ya? Io. Ia, da, ya, na yaca vei keda, da leqa na. Okay, okay, kevaka mo vakayagataka na Radua, kevaka me noqu radio name. Ni bula vinaka, qo nomuni itokani, the one and only. Io. Oh. Radua. Right. Io, me, tara me vakayaca na lori. Io. Me vakayaca na lori. Ke sega. Ko na vola kina. Na noqu lori na FL232. Io, me se saumi, me dua kena na plate vou, me vola kina. King, me King of Product. Io, Cop. Na gone ka mo tegu, na veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko nei Punjas celebrating 90 years. Au na vakabula sara tu vua dua na gone yalewa qo, sema sara tiko mai na police station mai Savusavu. Io. Toka sa dugulala matanisiga. Ouch, naita. Bula vinaka, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tiko na iwase ni gauna qo ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ni daumaka tu na qaravi ni itavi mai na Paradise Vuni kei Viti mai Savusavu. O tamai Junior. O tamai Junior. O Naloci. Io. E cava? Junior Naloci. O, bula vinaka turaga mataqali, vinaka sara na sema tu mai, vinaka ni koro. Nadi. E, ma sega, e veiqaravi tiko vakaovisa mai Savusavu. Oi, vinaka tiko mai Nadi. Nadi me muri mai. Ora ni vinaka tale na vanua ni veiqaravi. Io. Na vakabula tale tu ga ni veitabale vata mo, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Vei kemuni kece sara liga ni lawa. Io. Mai na Savusavu Police Station. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni mai Labasa, meu bula sia. Dou bula. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena vuku ni cakacaka kaukauwa ena kena sagai me maroroi tiko na lawa kei na kena taqomaki tu na noda vanua. Ni sa bula vinaka kece na turaga tama. Io. Ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua na noda, na neimami ivola ni vula ni Lotu Wesele. Io. E vakatokai tiko na macawa oqo me macawa ni siga, na macawa ni tama. Macawa ni tama tiko na kena ikau, na kena ikau ya mo yalo malumalumu. Sa dina. Mo yalo malumalumu, mo yalo malua, o na qai vakacerecerei. Ke vale ko via kama qo lotu tiko. Lotu tiko ga i vale. Au na gauna qo sa sega ni qai vakalevu na lotu i vana valenilotu. Sa. Oi, ko kila vakacava tu na ikau ni. E tiko vei au na ivola ni vula ni lotu. O, iko muria tiko. Ni lotu e dau biu mai vei keimami na. Oi, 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 oi. Ko ni nanuma sara niu teri qai valenilotu, au teri kila tiko na ka e yaco tiko. Right, right, right. Au na gauna qo na lotu. Sa levu ga na, au sa qarauna mada ga na noqu Jerusalemi. Me set. Baleta ni sega ni rawa ni lai lewena na matasere levu, lai curu i valenilotu, lewena na soqosoqo vakaturaga. E leqa tiko na noqu Jerusalemi. Me vinaka mada noqu Jerusalemi, au na qai rawa ni kalawa yani tu meu lai vakavinakataka. Io. E dua tale, se meu lai vunauca tale e dua tale na Jerusalemi. Cava na nomu itukutuku vei ira na turaga tama ra sema tu mai? Vei keda sara ga na turaga tama, na kena ikau ga ko sa tukuna tiko ni ya, mo yalo malua mada, mo yalo malumalumu. Right. O na qai vakacerecerei. Kevaka iko na vinakata mo na vakacerecerei, o na muria mada na gaunisala mo yalo malua kina, yalo malumalumu. Io. O na qai vakacerecerei. Dua na yalo qo levu tiko na turaga tama mai sara qori. Qori. Bula vinaka, vakanuinui vinaka na vanua ni veiqaravi. Rerevaki sara ga na turaga tiko sara qori. Na taciqu qo, ko na qai. O cei, o marama tau tale? O sara ga me o toka sa dua lala matanisiga. Ui. Na gauna e qai mai cakacaka kina na valewale so taciqu. Io. E ni gole mai na koro. Io, io, io. E sega, o raica sobu na koro. E sega ni levu na ka e kila, e. Io, io, io. Au sa qai tiko, au sa veivutuni, niu sa mai vakavulicaka vua, levu na ka, yaya vakalivaliva ra tu i ke. Io. Sa qai qo e so na ka vakarerevaki, au sa vakaraica tiko na talevoni ni taciqu. Sa qiri sara tu ga mai o ratou na station ni ovisa mai Savusavu, sa ratou vakanuinui vinaka, ratou sa rogoca na ratou veinanumi. Oi. Ratou sa lako mai. Io, au sa vaqo, pause mada. Io. Qai on tale mai ni oti qo, tole qo ki Savusavu. O na toka sara ko sa vakaraitaka. Io, io, karua. Io, vinaka vakalevu, au na vakabula tu ga ena itutu ni lotu ena mast, ena yakavi nikua. Vakabula tu ga vei Tanamo, vei E rau na tavale ni tou vei ni bera ya. Io. Vakabula tale tu ga vei turaga ni Maniava, vei Dos, vei Lawa. Vakabula tale tu ga vei iratou na kena liga ni veiqaravi mai na itikotiko na Mas. Dina sara. Ka vakabibi vei rau na tavale ni tou qo, o Bila, o Viliame. Io. O tamai tubuna o Lewe. Ka sega ni laveta ga kina vei Levu Namasi, o Viliame Levu Namasi, koya gone qo vei Lepani Ramusu. E rua na gone sa lamulamu, drau vakarorogo sara mai vakavinaka na tavale qo, raica ni da tamata lamulamu. Io. Na dau tu ga vakadua na noda loma ni vale. Okay. Kakua na tua. Kua na veilakoyaki ena veivanua, le tavale Lepani. Dua na gone lamulamu. Vola sara mo cavuta vei iko dua na vosa ni veivakalougatataki. Ke balebale iko vaka mo bolei rau tiko qori, sega, au sega ni bolei rau. Io. Au via tukuna tiko ga vei rau ni da tamata lamulamu. Io. Da dau tu ga vakadua na noda yalava. Io, ke balebale iko bolei tiko. Kakua ni o dau lakawa mo takosova na nomu yalava mo via lai bolebole dua tale na yalava, baleta ni o lamulamu tiko. Sa balavu na gauna keitou Dredre Ga Mo Cegu kina, rau sa baci vakawa tiko rau na kuka. Sa bogi, na bogi. Au kidacala, qo e davo tu i vale vakalougatataki, au sa raica dua na naba ni talevoni sa qiri mai, au raica na naba. Io. Au sega ni taura rawa. Station ni veisau mai Totogo. Au sa mani nanuma meu sa sauma mada ga. Sauma mada ga, bula vinaka. Sa ia sara mai o koya, Tamadralevu. Io. Bula vinaka. Ei, Tamadralevu o cei? O cei qo, qo i Kuka. Kuka cava? Qo i Vesivesi Road kina. Kuka mai vei? O Mika qo. E sega ni ma o Mika qo. Qo qiri tiko mai qo na Lot 17 Vesivesi Road mai kina. O Maikeli Radua qo. Oi, au nanuma sara de Tamadralevu. Sa switch sara ga ni rau veitalanoa me keirau sa talanoataki iko. Qo mo wili qo. Oi, oi, oi. Sa tukuna mai o koya, dua na itukutuku levu, tukuna mai o koya, raica, tukuna tiko vei Mikaele. Io. Au sega ni rerevaka na kena levu. Oi. Au bolei koya, na macawa beka mai qo na gole tiko mai o koya i Suva, gole mai Lolobu. Macawa mai qo na gole tiko mai Suva. Ke sa cava momo. Dua tani tale na territory tou lai valu kina. Dua na stadium vou. E cava sa, ni vinakati na Any Style Bar? Sega, kua. Sa ka levu sara. E waraki Tekuleka se o cei ya? A Masio. Masio. A waraki Tekuleka tu na rara ya. Sega, e baleta au vinakata me kauta laki a momo wili na vanua ga ya ko drua nakicataki au kina. Ko a tukuna o koya vei iko me boko na cina. Sega ni nakicataki. E tukuna o koya me lutu na mequ. Oti ya drau yali ruarua. O, taciqu, na vakadronikau sara ga. Sega, tua. Na vakadronikau dau tukuna au vei iko, na vakadronikau ni sega ni levu tu. Qo na vakadronikau. Io. Ni sega ni lutu ga na yakavi. Rogoca ga qo, na lako sobu i Vatoloa. Qai lai kaci kina. A? Qai lai kaci. E, Mikael, dou kua ni cakava tiko na cakacaka ni gunu yaqona na vaka. Kila cava, o cei kacivi tu i tuba? Maikeli. E vakayalo tale tu mai ko dua mai tuba. Na vakadronikau sara drau cakava tiko la, la. Io, na kena kaukaua tiko vei iko. Ko na siga, rau a mata, rau vinakata sara ga rau me rau voma tiko i loma ni vale. O koya vata kei na nona momo wili. Sa tukuna o koya, sega ni laga momo wili. Boko. Boko coko na cina, on mai na cina dui roka. A cava tu na babu, e vucivuci ya. Sega ni laga na momo wili. Sa lutu, lutu na mequ. E, wele ga, toso ga na talo laga sere. Sega ni lutu na mequ, e lutu vakatolu beka se vava. A lutu tale ga i tu matamata. A lutu tale ga i tu matamata. Io, sa mai tukuna tale tiko na momo wili me lako tale mai. Na cava dou qito ca, se na cava? Se dou qito ca, na veiqaravi ya. Na cava iko dou lawaki ca kina? Se dou lawaki, iko na kania vaqo dua na ka vinakata na dal me waicala se sosoko. Sega, na lawaki sara ga, ni o koya e turaga mai na nodra vanua, gade ena nomudrau loma ni vale, drau qai nakita vakaveivugoni mo drau qito ca tiko. Io. Na cina ni rarama sivia vakavuna na mateni. Na cina ni rarama sivia vakavuna na mateni. Ni o sa taki vaqo na yaqona, vaka ga na kana dal. Iko na sega ni taleitaka me waicala tiko na nomu dal. E dua tani na dal. O kania na sosoko me botona. Dua tani na dal e laukana, qo na gunu yaqona tu dal taka tiko. Kua ni vakasotara vata na kakana vata kei na wai ni yaqona. E vinaka li mo gunuva na ka sosoko. Ni ko na dau lawaki tiko taciqu na vakavulici iko na lawaki ca, ena sega ni dua na siko yani. Ni ko na Ash Wednesday, vosa vua. Io, sa sega tiko ni dravusa. O me qo na bete. Sega tiko ni dravusa qo, vakananumi iko tiko na loma ni 40 na siga qo, ni bera ni cabe delana i Kalivari na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni masulaka me kau tani vei iko na lawaki ca. Kena iotioti na lako na kena ikau. Mo yalomalumalumu. Io. O na qai vakacerecerei. Right. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni Punjas celebrating 90 years. Kevaka e dua na ka mo na loloma. Sa oti. Au kerekere vei Piku. Turaga Jisu, ni kauta tani vei au meu kakua ni dau gone lawaki ca. Turaga kei na marama, sa lako mai kei na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years.